25 i 26 di yanüari. Tras di kortina, lokual abo semper keda sa. Ki tin den kushina di politikonan? Kon finansamentu i kampaña ta bai? Kon ta traha plan pa praktiká benefisio pa esnan ku ta finansiá? Kon e proseso koruptivonan ta tuma lugá? Kítate tú pa ponerme yo. Ami sa, paso ami tabata tin wowo den nan kushina. Nan ke hinka mi den nan sòpi i m'a hala bai laga nan, paso hamas lo mi traha sòpi ku esnan ku ta konhurá pa sakia malversá fondo públiko. Bo ke sa kiko ta pasa den kushina tras di kòrtina di partidonan polítiko, polítikonan, aliadonan di gobernashon? Awèl, ata kos, 24, 25 i 26 di yanüari, kushina di polítikonan for di dékadanan 70 bin ariba lo por realisá ta kuantu bandido di kòl ku das ta kana rònt awor nan a kuminsá dunga asta pastor. No pèrdè 24, 25 i 26 januari tras di kortina e bèrdat di politik Willemstad na plaka chikí. Análisis tras di kortina dos, djamars 25 di febrüari. Baña me lavativa. Di dékada ochenta abriendo dékada noventa p'e falta di maneho, falta di un atministrashon transparente Konsentrashon pa ta obediente na interesnan di gruponan den sektor privá, Manifestashon aloká di korupshon den aparato públiko, Politik sektor privá, Maletanan di plaka, Algun a bira riku ku negoshinan bou di kapa di testaferronan, Mi ta papiando di politik. Pueblo a disidí ku no por mas. For di sektor privá, sektor finansiero, sektor bankario a kuminsá oumentá preokupashon ku Kòrsou ta bayendo den su muskònt. Ku mester a restrukturá, mester a kontrolá, mester a atendé ku korupshon i ku finansas públiko. A sali un movimentu manifestando un preokupashon sano pasobra defuntu Miguel Purier tabata un hòmber sano ku tabata di akuerdo kuné òf nò. Kon el a praktiká polítika i su punto di bista ta un otro un kos, pero nos tin ku rekonosé ku defuntu Purier tabata un hòmber íntegro, un hòmber ku a yama su mes sosial kristian, un hòmber sentro medio i a disidí di intentá restrukturá Antia i ta plantia esei den un referèndum. I e proyekto di restrukturashon Antia a wòrdu aprobá ku voto den referèndum. Inmediatamente a konvertí e movimentu estruktural estatal konstitushonal ku proyekto filosófiko ideológiko den un movimiento polítiko. Mientras tanto esnan ku a rekohé plaka, pa no bisa hòrta plaka, haña plaka bin mesa, a kuminsá mobilisá tambe den spantu pasobra nan a sinti ku lo bin un Gestapo ku lo bin persiguí nan, ku lo bin investigashonnan kontra korupshon di tur e malechornan i malechonan ku a wòrdu kometé den nos pais. A kriminalisá aparato di gobièrnu i polítika i a kuminsá mobilisá ku yegada di defuntu Miguel Purier na poder ku su liña Ruim op de boel, Clean up the mess i bringa kontra korupshon. Den un dékada, Dékada ochenta, kuminsando dékada nobenta, e kaos na Kòrsou tabata grandi den gobièrnu, finansas públiko, pobresa oumentá, problema di likides. Anto señor Puria dicidi drenta avion wak con e por logra algo cu hulandesnan pa haña sosten financiero. Ora mi papia decada ochenta bin decada nobenta, nos ta papiando di 92 bin ariba, 93 bin ariba, 30 aña pasa. 30. 30 aña pasa. Hendenan ka nace dia señor Puria cu e poder, awe tin 30 aña. Den e 30 aña ei nos mes sa ke a pasa, pero ban awor aki n'e punto di tras di kortina. Tras di kortina, den kampaña kaminda señor Puriya lansa su partido par, ku hendenan di tur sektor, sindikal, sosial, kultural, derecha, iskierda, nan a disidí di uni pa trese un paro den e kosnan bad practices ku nan a deskubrí a tuma lugar. Señor Puriel drenta avion pa Hulanda, un bon parti di sektor bankario finansiero a finansiá su kampaña pa wak kon nan por pone un tim di konosedornan di materia, famoso ekspertonan ta den temporada di puri e palabra eksperto, nan a tuma lugar i a arma un gobièrnu ku riba Hulanda. Ku riba Hulanda i Hulanda a manda IMF riba dje. E famoso prior action. Hulanda mene kos ke laba su man el a manda e diablitonan na mundu ku ta bini pa tuma medidanan impopular i señor Purier kuminsá. Ta tin mester di apoyo di ekspertonan pafó di aparato di gobièrnu pasobra no tabata kere den sierto figuranan e fenómeno di konsultonan a drenta. No ta tin ni sikiera kasi openbaar aanbesteed. Ta kontratá ta ta kontratá konsultonan anto esun ku a sòru pa e konsulto drenta Tambe nan a dòriá su komishon ku su kosnan. Konsultonan práktikamente a pasa na goberná den nos pais. Ora a kere ku ta stoot af pusha responsabilidatnan di gobièrnu en buena parte den man di tersero, e kos a bira pió. So ta bisa no polítikonan no por manehá pais, polítikonan ta korupto i komo tal bai ke den man di terseronan. Nos yunan di tera, nos kompatriotanan, ingeniero, abogado, ekonomista, accountant, ku tabata konsentrá den e konsultobirounan i ku tabata ya konsentrá fuertemente den NV-nan, a duna nan tur poder, a duna nan yabi di kai plaka, a traha statutonan ku nan tabata práktikamente doño di NV-nan i nan a Korupshon a desatá sali kompletamente for di man. Tin nòmber, tin fam i den konhuna ku sierto polítikonan. Nan tabata hasi nan negoshinan, kòpelbaas, mi amigu, mi primu, drenta den aveinan. Anto e huntanan di komisarionan i komisarionan tabata kasi igual di korupto ku e propio direktornan i muchu mas korupto. Mucho mas corupto ke politiconan mes. E situacion a sigui, a bini e cerebrito yama Eteneis, a dicidi bin cu step. Nos ta ban bende, no tin placa, mientras muri Purier ta curi na Hulanda cu IMF, no tin placa, nos ta ban bende en vene busca parta, Stichting Implementatie Privatisering. Esey a bira e bunker di corupcion mas grandi den historia di Corsou. Bende World Trade Center na prijs di baka flako. Pone kantor luhoso den World Trade Center. Gaña, manipulá, bende akshonnan den Aqualectra huntu ku gerensia di Aqualectra enkabesá pa aquel entonces Dòkter Ingeniero yu pródigo di Don Martina. Nan hasi negoshinan eksplotador, entregá andelenan, duna akshonnan preferenshal bou dje vishon di 2020. Boso ta kòrda e plan 2020? Nos ta na 2022. Te ku aña pasá koriente ta bai ora e ke. Koriente ta disidí ki ora ta bin, ki ora ta bai. Koriente ta bira independiente di gerensia. Boso ta kòrda? E plan 2020 ideá pa ilustre, entre komias, sabí dòkter Steven Martina. Boso ta kòrda? Unda e plan 2020 a keda? Unda tur e miyonesnan ku bankonan a fia? Unda e plakanan ku nan a produsí ku nan di traha rapòrtnan fake? Ata e korupshon di mas grandi atrobe, e di dos mas grandi. Akondos kantornan a kuminsá gana miñones di florin ku gobièrnu i ku NV-nan. Nan tabata e kosmétika tapa bèrdat. Di e dianan aki nan skòrs dos akonto pa seis luna i maske kuantu nos a insistí den oposishon pa nan investigá e akontonan korupto, no tur, esnan korupto den e konsultonan, pasobra nan tabata traha pa gobièrnu, pero nan tabata duna servisio na empresanan di gobièrnu i tabata traha Trapa bèrdatnan, tra akontos rapòrtnan ku front page, ku brùg, ku haf. Ta tin un di nan ka drenta den negoshi di buki telefòn. Otronan tabata hasi negoshi habri kompania na afó i nan tabata wòrdu usá pa laba e plaka di ladronnan den NV-nan. Sektor privá, Politikonan ku tabata sa ku negoshi ya no tabata den gobièrnu den NV-nan tabata perkurá pa nan influenshá poder, manipulá pa nan pone amigunan yegá na nan den hunta di komisario di NV-nan i tabata sòru pa pone nan ministernan manera semper a pasa pa tuma desishonnan na nan fabor i e plaka ei a merma pasobra awor ta direktornan di NV-nan ta tin tur poder. Compra gasolin, bende gasolin, tra tanki gasolin, cumpra equiponan pa colecta, bin cu tur sorte plan bunita, cosmetica. Anto Steven Martinez tabata aparece como image, e PR, e manager, e director cu sa tur cos, cu tin vision. Y tras di cortina, nan cu nan, nan cu nan amigunan, cu automatisering, cu bende accion, cu bia bay unda, cu bay Africa, cu Atsila, cu coriente riba carchi, cu e aparato na casa e pagatino. Anto nan ta ta pagatino riba nos senan, anto nos tabata gosa pasobra nos tin directornan. Directornan capaz. E sinbergwensanan di Merland por ta poko sinbergwensa probechá haña akshonnan preferensial maske e kompania pèrdè plaka nan ta kobra dividendo. E grupo finansiero Nip Capital a bini fia nan plaka i nan a pone kondishon i e gobièrnu estúpido di es tempe, un gobièrnu idiota a bai di akuerdo ku no por pone ningun presidente komisario den Aqualectra Si nep capital no ta di acuerdo, imagina bo. Den coy gobierno, bo fia gobierno un par di miyon, NV un par di miyon, Aqualectra, abo bo ta dicidi. E acuerdo cu Merend tabata bisa cu e lo gana placa of no, nan ta haya dividend toch. Bo tin ke placa di un negoshi, si e perde cen, E otro un parti di bo partner den negoshi e kompania ta na bo sèn tòg. Ke meni tur hende ta bira komersiante mesora. Mi tin ka sèn di un restorant si e gana plaka òf no, mi ta haña sèn tòg. Anto si nan komisario no aprobá e maneho òf kosnan, nan no por wòrdu ehekutá. Anto kada be ku nan kere siña e dividènt, nan ta haña un komisaris mas. A yega un ora nan ta ta mayoria. Ke men di, ken hasi esei? A stoot af en ka poder kada dia mas poder den NV-nan, a gerensianan, i nan a sekuestrá e kompanianan, praktiká e di mas vil i bulgar korupshon. Tin rapòrtnan. Orde te na Aqualectra, orde te na Cuirol cu te mi tempo no sola gasi bo ta mira claramente con ta tin mal maneho, malversacion di fondo, favorecimento, SOB a traha UBTS, UTS, anto ora UTS a solo, no menta su nomber pasobra ta di feliz memoria, pa solo pa e rapport di SOB worde nica den lachi. Tur gobierno cu a bin para nacional tur ta di nos a drenta nos a habi lachi kebra lachi cu Martin kipa cantal saca rapport pone riba mesa traha un alianza y trece cambionan anto nos a yega ya caba señor Paulo Geus a pasa door di e Seleccion di personal a traves di un compania very good friend di nan y hunta di comisario. Unico cos cu e por haci ta nombra Paul de Geus como director cu tur e consecuencianan cu nos tin. Ke menti e corupcion con cu nan ken a mir'e? Kon ku nan ke nan pensa di mi? Nan por bin ku kuantu atake, mi ta imbatibel, inbensibel, mi ta keda riba nan, pasobra mi ta rosea di pueblo. Esei ta enter paréntesis, mi ta mira yamadanan den tantu e bandanan ku ta liña ta yamando mi, no ta kontestá nan yamada, mi ta bezig ku pueblo, señores. Ban kontinuá. Ademas di esei, e serebro Glenn Sulvaran, e serebro Tenijs, tabata trata na hasi aparato públiko mas chikí posibel, tal kual IMF a bisa nan, na hasi aparato públiko chikí. Nan a bin ku wachtgeldregeling, konsultonan a gana miyones pa traha poko rapòrt ku no ta sirbi pa un karaho, ata e resultado di pais. Mas krísis, mas pobresa, mas korupshon. Ta yega un momento dado ku lider di partido mes no sa ki ta pasando, konsultonan aki, konsultonan aya, konsultonan aki, konsultonan, konsulto para bini negoshi mas grandi ku tin. Sinta traha un computer, traha un rapòrt chikitu, manipulá ku sifra, politik, Ta haña e rapòrtnan, e accountantsrapòrtnan, e jaarverslagen di NV-nan, den Eilerstraat e tempu i Staten, nan ta komprendé un sekapet i nan tambe ta ta bende karchi fundraising ku direktornan di NV ni komo tal nan mester keda nan smoel sera, nan grote smoelwerk dicht. Pa sinku shen ku mil ku dos mil elu parlamentarnan ta sali bende karchi pasobra si bo no tin tantu sèn di karchi fundraising bendé bo no por subi lista señores. Nan a keda nan smul será. Nan a dumé. Ke mi bo ta un konhura bo. Gobièrnu ehekutivo, ministernan, Eilandstraat, miembronan di Eilandstraat i diputadonan a hasi i deshasí. Mientras tanto e inosentenan, hendenan di étika, di moral, di par, tabata stouta, manda tur koba i pèrdè. Segun grupo di hende very good friends ku nan i aparesé komo e salbadornan di Kòrsou. Resultado, Kòrsou a hundi bai den su muskon. Nos ta na 2022. Kua ta e Kòrsou ku nos tin? Kua ta e Kòrsou ku nos tin? A yega un momento dado ku hende ta pone plaka den kampaña, el a bira asina públiko ku nan di ta Bram tin ku bira minister di hustisia pasobra nan a pone pakete plaka den kampaña anto pek pisa un por hasi nada mi ta rete pa e bisa ku ta no mi ta rete pa e bisa ku ta no den nan kushina mi ta sinta aktualmente mi ta bebe nada ku nan haña pasobra nan ta venena mi nan intente un bia kaba nada nan lo por hasi nan mannan ta mara nan ta ni links ni rechts sino todo lo kontrario mientras pueblo ta kumula miseria. No papia di refineria mes. No papia mes. Hunta di komisario. Danki to foi bullpen un momento dado nos haña un Herbert Mensje ku si a pone control, ku si a laga traha raport i ku a reduci te na sera korupshon pero manera Mensje a bai ku penshun. Manera un otro gobierno a bini na hasi un desastre ku e akshonnan di Aqualectra, RTK, debe ku tin cru Horta miyones, señores, miyones cu amen, amen di e minister di energia cu tabata cualitate cua prome minister di pais, señor Gerrit Francisco Schotten. Pa bo sa mira cu no tin un amor pa pais, no tin interes pa haci nada, diga mira step, nan ta bay bende Partner strategico pa UTS Naya partner pa nunca partner cu Naya ta partnernan cu a join cu nan pa cabe sakia Aqualectra cu ta merant. Esey naci na step toch? Gasta miyones den biahe, den rapport, na inverti na Trinidad, fracaso UTS, na Surinam fracaso, Hulanda fracaso, e uniconan cu no a fracasa den UTS ta te gerencia cu a bira multimionario, no miyonario, multimionario, despues a bin para un bia mas a bende UTS, ke locura, esaki ta mira e programa di Venevisión, bende sin transparencia, no hende un sa unda esei a bay, kita basi ke esei, a bin otro locura di ultimo gabinete Rhuggenaath di regala como bons gewoon hunga casino, black jack cu bingo, cu loteria, cu placa di pueblo, bam regala Enselea 35 miyon pa paga trahador y prome cu nan sa ta paga nan mes pasobra nan haya esei den un compania tal y nan a cobra esei na Venezuela tambe nan a bisa no hende nada, nan a duna descuento, nan a parti placa pa mesa pa cierto lidernan. Di empresanan di gobièrnu i hopi di nan a por drenta den Venezuela pasobra nan ta kue nan sera nan tira yabi afó. Anto mientras nos aki fo, bon ami no pasobra ami ta wak e konan kritiko bon, abo ku ta bai vota sa di sierto konan pero dor ku di asina tantu kos ta pasa radio ta kont'é, korant ta skibié, Ta si bura den tambú te na ko yega despues otro dia tin mas problema mas problema. Otro esei nos ta lubida ta asina tantu ku nos no ta kabe atendé ba nos rabi riba tal kos ku a pasa. Pasó a bin un nobo. Nan ta keda manda nan, manda nan, manda nan. Anto den prensa nan ta haña poko chabelito ku ta yama nan e periodista mal ladron, korupto, sinbergwensa ku un karaho ta skibi kos na mal papiamentu defendé ladron. Defende ladron. Pena la bida ku un kontrali den sangu nan ta traha p'e ku ta haña sèn ben mesa esaki nan bai kome den restaurant bia nan por mira bufèt di kuminda. Nan por mira beta nan por mira muhé. Anto sektor privá e parti korupshon sa di nan. Ata aki muhé kolombiana ban Colombia ban Cairo no mi ta na bo sèn bo bai mi sèn ta yega tuma bai Cairo bai Venezuela bai Miami bòs nan bèk kamba ta skòp nan sea di bu bè bu di baka bè di kabritu kómplise e propio prensa ku ta habri nan smul papia tur dia kos skibi kos ta kómplise di e bagamunderia. Anto nos ta den e situacion aki. Ma e corupcion a tin su ramificacion den NV-nan, e parti mas grandi. E tin ramificacion den prensa. Prensa tin di nan ta haña placa anto dorja. Despues e doñonan a dicidi, no awante, gana di tuma cen, nos ban deal cu e cabesnan, nos ta haña pakete, propaganda, financiamento, ayudo pa mentanan sali menta, bati tal, defende tal. P'e show macabro sigui. Anto mi ta bisa un cos. Tur hende ke nomber cu fam. Kico ta gana cu nomber cu fam? Robin Hood cu Batman, Superman, Spiderman, El Hombre Araña, Simpson, Pantera Rosa. Oh, baya nomber. Un ta bay p'e nombernan. Anto wesnan ta pio, Ministerio Publico nan ta persigui esnan cu nan ke. Es mas, si nan cuminsa na persigui tur esnan cu a horta practica corupcion den complicidad, lo no ta tin prison pa pone hende. Nos tur sa esey toch, pero den nos tambe tin hendenan den nos comunidad cu a probecha. Ke ta bon ke director, mi tin un amigo den partido, mi tin un kran, mi tin sa ko bieu, mi ta pone ko bieu, mi tin dump truck, mi tin hende ku ta koba kaminda, mi tambe ta dumei ta oso si mi no dumei, ami no un ehempel, hende ta dumei paso situacion ta malu, anto kon e ko a bin pega? Hahaha e kos a bin pega paso kos a kuminsa bai malu pa nveinan dor di mal maneho, dor di korupshon dor di bromamentu i malgastamentu di plaka, anto e plaka ku nan tabata sirkulá riba kaya hasiendo proyektonan, bo ta yendo ta koba wei un banda di mi kas pa pone koi UTS, despues dos luna ta bin un dia kolekta bin koba, e ta pone su kabel, e ta kibra esun ku UTS a pone, UTS ta bolbe bin, ke men bo ta haña kaña kibra tur kaminda pero no ta pa avansá, ta pa krea koba porta tòg, tur hende sa esei tòg, i hendenan na Kòrsou a dumei, nos tur di one way or di other a tolerá e abusonan aki, ke men politik a duna e ramifikashon. Manda kon NV nan, hinka nan den fundacionnan di gobierno cu tambe ta un otro un desastre cu ta maneha sobre todo e partinan di enseñansa, a nombra director di SEMS, kantor bunita, un guy tur compleha mariconia, ta maleloga, e no a sirbi a un re a ser secretario general di misaki carajo. Anto abo na cas ta scuchami awor aki, of den bo auto, ki nos tin cu haci? Esnan ku a bin pa ruim di bul a pasa forma parti di bul. Esnan ku di ku tur hulandesnan nan ta drecha situashon finansiero, nan lo yende pa drech'é. Anto nos a keda riba un vlòt den Karibe ta bai bin. Te mañan ku Dios ke. 24, 25 i 26 di yanüari. Tras di kortina, lokual abo semper keda sa. Ki tin den kushina di politikonan? Kon finansamentu i kampaña ta bai? Kon ta traha plan pa praktiká benefisio pa esnan ku ta finansiá? Kon e proseso korupto Timonan ta tuma lugá. Kítate tu pa ponerme yo. Ami sa, paso ami tabata tin wowo den nan kushina. Nan ke hinka mi den nan sòpi i m'a hala bai laga nan, paso hamas lo mi traha sòpi ku esnan ku ta konhurá pa sakia, malversá fondo públiko. Bo ke sa kiko ta pasa den kushina tras di kòrtina? Di partidonan politico, politiconan, aliadonan di gobernacion? Awel, ata cos, 24, 25 y 26 di januari. Kushina di polítikonan for di dékadanan 70 bin ariba. Lo bo realisá ta kuantu bandido di kòl ku dashi ta kana rònt awor nan a kuminsá dunga asta pastor. No pèrdè 24, 25 i 26 yanüari Tras di Kortina, e bèrdat di politik Willemstad na plaka chikí.